Весовой категории до 65 килограммов. Стойка. Победителем стал Батор Дашеев. Хорошо. Второе место занял Дарган Цыбиков. Третье место завоевали